Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, ket naa daw iti padas ti pagayam ang nagpailinged, itinagan a Gilbert, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa kadag iti riniw-riw, anayat adumdumngeg iti programa yo. Naawisakmet nga agsurat, takayat ko nga ibinglay ti padas ko, may papanken ayat. Ken no kasano anapasakitana. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan, ni pagayam ag Gilbert. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Parts, kita ang ni Risa. Oh, apay ni Risa. Ay apo, di mo ayam adlaw. Napuyatan manan. Ang mga no asino manan ti kinakuyog na idirabi. Apay, asino ti amo makinakuyog na ya? Ni boss. Isu asigurado. Uray po utem. Iti saan nga agbayag, maitalo dahita. Anya? Wen. Hawak ni boss ko naman. Sigurado, paborkan ko na dahita nang runa iti trabaho. Sigamat bong. Nasingput ni Risa. Kasta ti madlaw ko kunkwana. Anya nasingpat. Kita man ni. Panagkawkawas na langin kat madlawan apokpok. Bong, Dahita tiyak paiso. Kat sigurado, prospekan nanto amin alalaki dito'y opisina. Takas tangamin dagiti kaskin ko anaket. Agsapol iti lalaki. Ay katliklikam nga rod aday taa ka opisinaan nyo. No kasta ti aramid na nga ibagbaga dagiti daddo makakadwayo iti opisina. yung sa bali ti paliw ko nanan. Panagkunak kat talaga kas lang ni Risa. Naisam nga agkawas kadag iti sexy. Naisam iti makuna nga uso. Apay nga rod ngay, akas jay ti panagkita da kenkwana. Ken kunampay akum kumpur mila ti sursurutan na alalaki. Nanang, man nakigayam lang ni Risa. Saan kiti akas iti ibagbagada. Ang maiyarig iti kalapati ang nababati tayab na. Saan akas jay ni Risa? Hi. Oh, si kamot gayam Risa. Awanan ti bakante ato gaw dito kantin. Makita ibulak ko man kan no. Mabalin? Katwa na. Apay kiti na saan. Sige, agtugaw ka. Agyaman na, Gilbert, ha? Awan ang yaman na Risa. Ala, taglang lang tamangan. Oh. Apay ka sa ti panangkit-kitam kanya. Sa kantog sako sa kuntip, bong. 100%. Sikan ti sumaruno a biktimaan ni Risa. Ni, anya ka din daytang ibagbagam. Ay na, adu kami ang nakakita iti pan nakilamisaan na ken kaijay kantin. Si kamat. Anya ko mga iti dakas na iti dayta. Ket nagadong arot ti tao itay. Kan may sa, agmay may sa aklang mat iti lamisaan. Nakishare lang iti lamisaan ni Risa. Anya nakisir lang. Ket no nakaragragsak kayo magsarsarita, bayat ti panangan nyo. Bong, awan ti dakas iti dayta. Si kakit di man. Ay na Gilbert, di ka din aging kukuna. Patsak amarikrik na mat. Talaga kaya't nakamat abiktimaan ni Risa. Kaya't nakamaibilang kadag iti lalaki ang naglabasan iti biyag na. Si kamat. Saan ka ngagpanunot iti kasta? Talaga aman nakigayam lang ni Risa. Talaga narigat agura iti lugan. Saan ka di, Risa? Hosto ti ko na, Gilbert. Ngam na iruama ko. Amom, mas dawag nga rod. Narigat ti lugan iti lugar niya. Ngam uray na minsan la ko ma. Saan ka pa nala daw asimbrok iti office? Diyak kahit ti maladaw asumret. Nga ang trabaho. Ngamin, diyak kahit amamarkaan iti bad record iti trabaho. Sa bagay mo't kid di ah.
Nang runa kat maibasar iti performance ti pan nakaitalo tayo iti trabaho. Agpaiso dayta. Uray magsikal. Saan ka pa analadaw asimrak iti opisina? Kaskan ka. Isumot lang ti rason ko Anya tararamidan. Kasano ang makastrag kalatay tinasapa nga uray no narigat ti pagluganan iti lugar yo. Time management lang dayta, Gilbert. Sigod nga amok ti sitwasyon iti lugar ni. Iso asap sa paak ti rumrumor iti balay. Tapno sa anak kamaladaw amang opisina. Ammom anak ko. Adda dagiti sao anasken at tingitingem anaimbag, sakbay apatsyem. Nanang, Kas iti mapaspasamak iti opisina yo ako nam. Saan aga po tamaditi ibagbaga dagiti ka opisina ang may papan iti agnagan iti risa. Kat sabali metten ti panagkitam kenkwana. no apay mo't ngamin nakasya dagiti kakadwak iti opisina, nanang. Talaga akasta, anak ko. Iti may sa agrupo, at dalat ta dagiti mailaok asaan anasayaat. Nanang, Ngamkas iti kanayon nga ibaga. Tingitingem anaimbag ti sitwasyon. Saan aga po takas jayon ti panagkita da iti day arisa, ket makiay-ayon kamutan. talaga mo't nanang. Ada bukod ko panunot. Diyak pa iluyos ka dagiti sasawanda. Kasayaatan day ta, anak ko. Tandaanam, ti madi nga aramid ti sabali, saan arumbeng atuladam. Ngamin, si kamot laeng ti responsable iti anyaman nga iwayat mo nga addang, wenno desisyon. Among Gilbert, iti kabayagan ti panagkadwata iti trabaho. Ita lang ang anak riknak iti kastoy. Anya ti kahit masawan, Risa. Nariknak nga damat la ka opisinaak amang isakit kanya. Anya? Dahil ta paiso. Kanayon nga minapananguyaw ti mangmangag ko iti likliko da. sandwich, ma'am. Si kalang ti Jackpay nang nag-anag sao iti kontra kanya. No kasta. ma'am. Ammom apagsasaritaan da kadagiti ka opisinaan ta. Wan, amok, ngamjak nagsasaon. Tawan ti asino man amakam-amo kanya. No di siyak matlamis mo. Risa, Uraan niya ti bagbagada kontra kanya. Jack ida tutupan. Taam-amok ti bagi. Amok abidot dagiti sasawan da iti liklikudak. Iso asa anak apa-apektar. Talagaan nasingid kayon kinirisa, Pards. Sinayang mo, tinagpintas a reputasyon mo, no ibagamkit din nga agayat ka iti dayjay a babae. bong. Saan kit din? Nakapimpintas ti record mo iti opisina. Rara amanda ka, Gilbert. Ngam, mapukpukaw ti panagraamdakan ka. Gapo iti panagbalin yon anasingad iti kalapati anababa ti tayab na. Anya kayo lakit din aya. Ken si kabong. Amuna. Saan ka kasi iti pampanunutan? Pudno, kasta ka. Angem ni Risa nga kanayon nakakuyog mo ita. Makunam nga rod, anasaya at dayta, ha? Iso magpanunot ka man na naimbag, Gilbert. Di mo sayangan tinapintas a reputasyon mo. Gapulang iti dayjay a babae. Jack ninamnama da ito, Gilbert. Ti anya. Di pa nang itulod mo kanyak, Risa. Kadagiti ka opisinaa. Si Kapela ang tinangitulod kanya. Awan mo ti dakas na. Saan ka di? Pudno, amano dakas ti pangipapanan dagiti ka opisinaan ta. Risa, awan ti bibiyang ko kadakwada. Ti importante kanya. Ket awan ti dakas nga aramida. Dayta ti kapatgan. Barok, daytoy laag ti maisubad mi iti kinasingpat mo iti anak ko. Nana, Saan kami mo't ngamin abak nang? Iso apangasim, tadi mo pagkadkadan ti awis ko. Adito'y kan amang rabi eh. sige Nana. Nalakit dito sana ka mangirarit, Anya kalakit din aya. Saan, Barok?
Anya ko maaga po nga ibagam ti kastangay. Pagyaman ko kan kadaytoy. Gapo iti kinasingpet mo iti anak ko. Nasingpot-mot ngamin ni Risa, nana. Iso anala ka lang ang nakasiningad ko. Ulitek ti agyaman kan kabarok. Ngamin, ammom nga isakit ti kakaisuna nga anak ko. No nasingpet ako nam ti inana, saan nga rood nga imposible ang nasingpet matlaang ni Risa? Podno day ta, nanang. Panagkunak ket agayat kan san iti kaopisina anak ko. Nanang, Sabagay, addakan iti husto atawan mo. Panagkunak ket panawon metten nga agpaiso, tapno sumrek kan iti estado. Total, adda metten urnong mo. Natalged metten ti trabahom. tirigat na, nanang. Agdwa-dwaak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Amangan namin no ado ti negatibo a komento kanyak. Gapo iti babae ngay ayatek. Ha? Ni kadiri sa tidakda kamatam, anak ko. Jackie libak, nanang. Ni Risa tay ayatek. Talaga, mata Gilbert. Da kayon ti kanayon nga kuyo kini Riza. At dan samot ang relasyon nyo. Ah, Oy, ibagam mamat kanya, Gilbert. Kaayan ayat mo ka din dahil babae? si kamat bong. Gapo ka dita kanayon kami nga agkuyog kat agayan ayat kami. Ano kasta? Saan mo pa'y akaayan ayat? Saan? Agayom kami lang. Os? Wen. Friends kami lang kini Risa. Maawata kon. Friends with benefits. Saan kit din? Sigurado da ita. Da kayo tay makun ko na friends with benefits. Apay analiday ka, Gilbert. Ada ka di parikon? Ibagam kanyak, barang no makatulong nga. Awan na Risa. Awan na nyaman na dito eh. Sigurado ka? Wen, di nakpakadanagan. Sige, sikati makaam mo. Ngamno bilang man, ada aklaan ditoy. Di ka ko maagpangadwa amang ibaga kanyak, iti anyaman apakariribukan. Nagasat kan sa, Gilbert. Ha? Apay, boss. Kanayon kayo nga agkuyog ka ni Risa. Ah, Panagkunak, naalamon tibingay mo kenkuanan niya. boss. Di mo kunain asan pa'y. Napaliw ko, ket nabayagan na kanayon ada kayo ti agkuyog. Imposible mat ngawan pa'y lang tinapasama kada kayo. Ket nadnadlaw a liberated ni Risa. Madlaw launa iti panagkawkawas na. Boss. Oh, come on, Gilbert. Di ka nagbayin kanyak. Agpada tamad lang ang lalaki kahit. Naalamon, ibingay mo, saan ka di? Siyempre, lalaki tayo lang, boss. Saan tayong matasanto? Kunak tumat kahit. Husto ti paliiw ko. Nalabi ta mas daw kanya, Risa. Ha? Apay bong? Si Kamot. Agin di amo ka pa lang. Amo mi amin nandito yung opisina. Ha? Ni, awan ti amok. Nayan. Aramid mo, di mo amo. Agin di amo ka pa lang amin ako nak. Diret saan nakman, bong? Anya ngamin at talaga ti kayat mo asawan. Talaga akayat mo amaamuan ha? Sige, ibagakkan ka, tapno di kan agin di mo. Agpaiso ka di, Gilbert. Risa? Ibagam kanyak. Agpaiso ka di ti saritaan dagiti ka opisinaan ta. Nga niya? Nga imbagam ka ni boss. Anaalamon ti bingay mo kanyak.
Ibagam ti agpayso. Risa, Di ka makasao. No kasta. Agpayso nga rod. Anyan. Una yan ti inaramid mo, Gilbert. Impagarup ko no sa balik ka kadagiti lalaki a kaupisinaan ta. Iso adya ako nalapdan ti riknak a nagayat kan ka. Nga magpapada kayo mo't lagayam. Kinadngandak gapulaang itilangak. Tinasakit. Si Kapay ang mismo ang nagtaltalkak tinangaramid iti kasta kanyak. Kasla pinanak na kamon kadakwada nga agpayso ti pamati da adda kasak a babae. Gapu iti naramid mo. Nasakit tinakam ko kan ka, Gilbert. Iti daydi matlakan nito, nag-resign iti trabaho na ni Riza, Mr. Longley. Kataklunek, siyak ti kang runaan nga apektado, ken nasakitan iti ipapanaw na. Gapo, tay ayatekon ni Riza. Pinadas ko tinapan iti balayda, ngem sigon kadag iti karubada, pimanaw da kanon. Inayat ko ni Riza, ngem nagdua-duaak, gapo kadag iti ibagbagada, may papankan kwa na. Ket ti kasakitan, nakitak ti panagluana, asya ti makagapo. Aging gayta, awanan ti damag ko kini Riza, ket jak man lapulos nakapagkidaw iti pamakawan ken kwa na. To'y pagayam mo, Gilbert. Agyaman kami mat pagayam Gilbert, iti panangipatulod mo, dito'y kapadasan. Amom, kunada agagangay kanon iti tao ti agbalin a malisyoso, ken dadumapay. Ngem tinapasamak kan ka ket sabali. Tasigon iti salaysay mo, nagbalin kayon anasinged. Namamom ti inana, ket naamuam nga awan kinapudno dagiti mangmangeg mo asaw-sao, may papanken kwa na. Ngem no apay ang nagdwa-dwa kapay laeng. Ket tirigat na, nakaisawang kapay iti banag, ang nakarkaron anang ipaay, iti sakit tinakam kini Riza. Angem anyang arod, nalpasan ti amin, ket di mon maisublipay, tinapalabas. Sapay la kuma, tagpaay nga adal ken ka, dayta akapadasam. Bueno papagayamin ka nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni pagayam Gilbert, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lano. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti mat direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.